Bonjour et bonsoir tout le monde et bienvenue dans la troisième épisode de EcoAccro en matière de comptabilité de société. Aujourd'hui, on va voir les frais de constitution. Donc, comme on a dit la dernière séance, toute constitution d'une société que génère les frais, يعني la constitution de la société ما كديرش gratuitement. وهاد les frais, on trouve en particulier, principalement, droit d'enregistrement, la taxe notariale et les autres frais. Fin de la séance, on va s'intéresser particulièrement les droits d'enregistrement. Donc, بالنسبة droit d'enregistrement, le calcul ديالها diffère selon le type d'apport. غادي نشوفوا comme quoi كاين بالنسبة l'apport pur et simple, droit d'enregistrement qui calcule d'une certaine manière et بالنسبة l'apport à titre onéreux qui calcule une autre manière. Très bien. Une information qu'on doit savoir à l'avance est que la cotisation minimale, ou le droit d'enregistrement minimal que je peux payer, est 1000 dirhams. C'est-à-dire, en cas, j'ai calculé le droit d'enregistrement et j'ai trouvé un montant qui est inférieur à 1000 dirhams, je vais payer 1000 dirhams. Sinon, je vais payer avec le montant qui est le droit d'enregistrement. Très bien. Donc, l'apport pur et simple, l'apport tout simplement qui n'est pas grevé d'un élément d'actif. Tout simplement. L'apport pur et simple, il est soumis à un droit fixe de 1%. Droit d'enregistrement, l'apport est pur et simple, taux dialo 1%, quel que soit le cas. Par exemple, la société ABC, dont les apports sont les suivants. L'apport en numéraire de 100 000 dirhams. Les apports en nature, un magasin de 100 000 dirhams, marchandises 10 000 dirhams, matériel de bureau 20 000 dirhams, matériel de transport 30 000 dirhams, fonds commercial 100 000 dirhams. Travail à faire, calculer le droit d'enregistrement. Mais t'attaques de la question, il y a des étapes. Première étape, il y a le calcul du capital social. Qui va gérer le capital social? On dit 100 000 plus 100 000 plus 10 000 plus 20 000 plus 30 000 plus 100 000. Là, déjà, il y a 360 000. Donc, on dit le capital social égale à 360 000. Donc, le droit d'enregistrement égale à 360 000 fois 1%, il y a 3600. 1% il est gagné. 3600 il est supérieur à 1000, donc le montant à payer est 3600. Très bien. Après, l'apport à titre onéreux, ça diffère selon la nature des biens ou l'affectation au passif. Lorsqu'on parle de l'apport à titre onéreux, c'est un apport qui est grevé par un passif qui fait la séance يعني quelqu'un qui جيب les éléments اللي كانوا عندو في une entreprise قبل comme étant une associé في une nouvelle entreprise وهذوك les éléments d'actifs ديالو كيكون فيهم déjà واحد لا ديت عليهم واحد لا ديت اولا عليهم un passif. Très bien. Donc هنايا le taux ديال droit d'enregistrement diffère على حساب la nature ديال les biens. Il كانوا عندي des éléments incorporels, les immeubles ou là les droits immobiliers, le taux كيكون 6%. باي ذا واي هاد لي طو اللي غادي نشوفو هنايا كيخصهم يتحفظوا حيتاش ما كيتعطوكش في لي دوني غادي يعطيك شي اليمون وانت خاصك تعرف لو طو ديالو. بالنسبه للمارشانديز لي زيليمون كوربوريل لي كريونس كليونس اي لي زوبجي موبيليي يعني بحال ماشين انستالاسيون تكنيك اكسيتيرا لو طو ديالها هو 1.5%. وبالنسبه لي زيفي دو كوميرس ديبو اي كوسيونمون لو طو ديالهم 1%. Tout simplement عندي 3 طو. C'est très facile à retenir. تقدر انت باش تعقل عليها عقل على effet de commerce et dépôt consciemment 1%. Les éléments incorporels ou les immeubles droit immobilier 6%. Le reste حيتاش هي اللي فيها بزاف ديال les éléments 1.5%. يعني الا ما كانتش 1 ولا 6% راه 1.5. نعطيو ان اكزامبل. هادي مثلا société ABC عندها ثلاثه لي زاسوسيون. Monsieur A verse son numéraire de 100 000 dirhams. Monsieur P, جاب واحد fonds commercial de 100 000 dirhams, des objets immobiliers 20 000 dirhams, créances clients 30 000 dirhams. Ou Monsieur C, j'ai un bâtiment 150 000 dirhams, marchandises 150 000 dirhams, des dettes fournisseurs 150 000 dirhams. Donc là, on peut constater qu'en quoi il y a un apport à titre onéreux. Monsieur C, j'ai des dettes fournisseurs 150 000 dirhams. Ou de même, la société s'engage à prendre en charge le passif de Monsieur C. Ça marche. Travail à faire, calculer les droits d'enregistrement dans les cas suivants. Premier cas,
passif imputé proportionnellement aux apports. Deuxième cas, passif imputé sur les marchandises, passif imputé sur le bâtiment, ou quatrième question, passif imputé sur les créances. Très bien. Donc, أول حاجة كيف قلنا كنديرو هي كنحسبو لو كابيتال سوسيال. هنايا il faut faire attention حيتاش عندي اون ديت، يعني هادشي كامل غادي يدخل بالبليس ولكن لا ديت غادي تدخل بالموان. دونك باش نحسب لو كابيتال سوسيال غادي ندير 200,000 plus 100,000 plus 20,000 plus 30,000 plus 150,000 plus 150,000 moins 150,000. يعني بحال قلت هاد 150 هادشي مع هاد 150 وغادي نجمعو به هادشي اللي عندي هنايا غادي تخرج ليا هي 500,000 ديالها. دونك اول حاجه كندير هي كنحسب الدغوا دونجستخمون على لابور بيور اي سامبل. الدغوا دونجستخمون على لابور بيور اي سامبل قلنا هي 1%. دونك غادي نديرو الكابيتال سوسيال فوا 1% تعطيني 5,000. تري بيان. دابا ملي نبغيو نحسبو لابور الدغوا دونجستخمون ا تيتر اون ايرور، هنا شنو غادي نديرو؟ كيخصنا نشوفو مسيو سي شنو هما لي زابور اون ناتور اللي جا لينا بيان. كنلاحظو بلي جا لينا باتيمون ومارشانديز. تري بيان. دونك هنايا شنو كنديرو؟ كنشدو المونطون ديال الباتيمون كنضربو في لا بروبورسيون ديال هاد لو مونطون على التوتال ديال لي زابور اون ناتور ديال ام سي سي وكنضربوه في لو طو ديال دروا دونجسترمون ا تيتر اون ايرور. اكزومبل مثلا قلنا مسيو سي جا لينا باتيمون مارشانديز. دونك شنو غندير 150,000 ديال الباتيمون غادي نضربها فوا شنو؟ غادي نضربها فوا 150 على 300. يعني بحال بغينا نعرفو لا بروبورسيون ديال 150 على لو توتال ديال لي زابور اون ناتور ديال مسيو سي. يعني 150 على المجموع ديال 150 بلس 150 هي 300. دونك غادي تولي 150,000 فوا 150 sur 300 فوا لو طو كي كونسيرن الباتيمون. الباتيمون داخل مع لي زيليمون لي دروا ايموبيليي. دونك غادي نضربوها فوا 6%. دونك غتولي عندي 150,000 فوا 150 sur 300 فوا 6% تعطيني 4500. غنخليوها هنايا وغادي ندوزو للمارشانديز. المارشانديز غادي نعاودو لها نفس العمليه، نشدو 150 وغادي نضربوها في 150,000 غادي نضربوها فوا 150 على 300 اللي هي المجموع ديال لي زابور اون ناتور ديال مسيو سي. بيان سور لي ديت فورنيسور ما كندخلوهاش حيت سي با ان ابور اون ناتور. دونك غتولي 150,000 فوا 150 على 300 فوا 1,5% اللي هو لو طو ديالاش ديال المارشانديز. المارشانديز طو ديالها 1,5%. دونك 150,000 فوا 150 فوا sur 300 فوا 1,5% تعطيني 1125. هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا كوم كوا droit d'enregistrement à titre en erreur غادي يساوي ليا 4500 بلس 1125 غادي يعطيني 5625. تري بيان. دابا باقي ما ساليتش لا بروميير كيسيون. يلاه غادي نحسب droit d'enregistrement. droit d'enregistrement غادي يساوي ليا droit d'enregistrement ديال لابور بيور اي سامبل زائد droit d'enregistrement à titre en erreur. droit d'enregistrement apport pur et simple خرج ليا 5000 ها هي. droit d'enregistrement à titre en erreur خرج ليا 5625 ها هي. غادي يعطينا 10625 اللي هي كبر من. ضروري نمونسيوني كونكور واش كبر من 1000 ولا قل من 1000 باش نعرف لو مونطون كو جو في باي. دوزيام كيسيون قالوا لي الباسيف امبوتي سور مارشانديز. مسيو سي واش جا عندو المارشانديز ولا ما عندوش؟ عندو مارشانديز. دونك غادي نامبوتي لو باسيف غير على المارشانديز. اشنو غادي تولي عندي؟ غادي تولي عندي 150,000 ديال المارشانديز مضروبه فوا 1,5% ديريكتومون حيت هنا ما عنديش لامبوتاسيون بروبورسيونيل، عندي امبوتاسيون سور على المارشانديز بوحدها. دونك كتولي 150,000 فوا 1,5% هي 2250. droit d'enregistrement كيف ما قلنا كيساوي droit d'enregistrement apport pur et simple زائد droit d'enregistrement à titre en erreur اللي هي 5000 plus 2250 اللي هي 7250 اللي هي supérieure à 1000. Très bien. Troisième question. قالوا لينا passif imputé au bâtiment. مسيو سي واش جاب لينا دي باتيمون؟ عندو دي باتيمون. غادي نشدو المونطون ديال الباتيمون غادي نضربو في لو طو ديال الباتيمون. غادي تولي عندي 150,000 فوا 6% تعطيني 9000. droit d'enregistrement qui ساوي droit d'enregistrement apport pur et simple زائد droit d'enregistrement à titre en erreur اللي هي 9000 plus 5000 اللي هي 14000 اللي هي supérieure à 1000. Très bien. وبالنسبة لا quatrième question قالوا لي passif imputé aux créances. كنشوفو مسيو سي واش عندو دي créances ما عندوش دي créances bien sûr. Donc droit d'enregistrement à titre en erreur كيساوي 0 et donc droit d'enregistrement كيساوي droit d'enregistrement apport pur et simple زائد droit d'enregistrement à titre en erreur
Il y a 0 plus 5000, j'ai 5000, il y a supérieur à 1. Très bien. Donc, s'il vous plaît, si vous avez n'importe quelle question, n'hésitez pas de me les poser, que ce soit en commentaire ou en message privé sur mon Instagram avec la derrière. D'ici là, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker. Merci pour votre attention et à la prochaine.